Jotana lam sugu ani kokboro ST YouTube channel ang tini tubi feka BA 5th semester kokboro major paper 9 ni kaisa question abong kha Tripura sa rokni tamjaknai manei rokni mung sidi hinoi hingke video no paitha jorana di te video no paitha jorana mani agala video no like channel subscribe te video no share ba khlai rebedi hambai jotano pade hingke jong ta video chenglai sinai tabo ke jong oroni phiramong nainai Tripura sa luku bosongni resap mung ongkha luku resap mung eba jaduni Siri sitini simi Tripura sa luku bosongrok resap mung bai sinijagoi phaio te o luku resap mung ni bagoi sini dofani yakbai swnamjak tamjaknai manei sija swnamjak abo sini dofani simia kubang bosongni borok rokno resap mungni logio tamjak naino tamma nukjago Tripura sa rokni tamjaknai manei rokno khamao swi phonojago tabok chong sumui no cherei renai puila no tongo oro sumui boro chengoi boro thaknai chongoi mania sumui tamoi Krishna musuk murokmani kothoma hayungo tai komorlia apurni simi tabuk jora sumui borokni bukhano komariui toniwo sini Tripura sa bosongo sumui no belai khe khatung sa go sa sumui no bukha kuthukni nobar karioi khuksui besertoi wani bulam kol doktui nobar yakrui rohroi tamo sumui dalnoi tongo dalsa kaisi ni bulam ganang te dalsa khai kaisar bulam ganang 2 number tongo sarinda taboke sarinda no cherei dinai sarinda ongkha kwcham tamjaknai manoi sarinda buduk tangtham tongo o sarinda bo kwbangma luku bosongo nukjago sarinda no buphang bai swnamjago amoni khorang kochokjak khorang bai khorang nanglaijak aboni goron bo chongpereng haino chini dofani kurung rok swnamui nao tabgai chong dangduni nalainai 3 number tongo dangdu ongkha borok dofani dalsa khuksui kainoi kwcharo bua bai kisa waroi khuk bisingni nobar karioi tamo dangdu dalnoi tongo kaisa sor bai swnamjak tei kaisa wa bai swnamjak dangduni khorang kwtui tei sor bai swnamjak dangduni khorang chirik dangdu tamui no swkangni siklarok ringlaio taboke chong chongpreng nalainai chongpreng sini borok dofani dalsa tamjaknai manoi aboni achaimani thai Kashmir hinoi sago o chongpreng no buphang bai swnamjago buduk tangtham tongo tola bukhak bukurung khurui abono wa kwrani khakla phekogoi kholoboi ruo tei bini buduk amtui andoros bulai hai aloe vera dal kaisani bulai mantongo bolongo abono rukhe kuthung hai duk nongkhoro da a dukno pharono mundai bai kura khlai chongpreng duk swnamjago taboke chong kham no cherei nalainai kham buphang no kiting khe tanoi mini khlai bukurung swplaui mui bukur bai halabui kaham do kham swnamjago abo khorob gwnang musajaknai tamung khamni khorang
gurumjak eba tongui suwui tamjakna tabo ke chwng bini paithago chwng nailainai swimungni paithago sathai klaio sumoi sarinda dangdum chongpreng ti kham aborok sini luku tamung phiaba jora swlaijakmani ba logi o manui rok turuk komoroi thangkham abono muthangui naraknani bagui tabuk kwtal khe uansuknani nango jotono paiphlai hamai maya pharo ani channel subscribe khlaimani bagui ei video no share khlaimani bagui bo.